Italiońskie szpaghetti. Jeden żeniaty Fritz miał bez pora lot frajerka, kochanka, Italionka. Róż czasu rzekła ci mu ona i że nagoniła, zaciążyła. On blank nie chciał popsować, zniepowożyć swojej reputacji i swojego małżeństwa, do jej sporo niełydzko pieniędzy, co by się wykludziła do Italii i tam urodziła te dziecko. Co by sam tutaj nie było żadnej brewerii i szkandalu. Forszlagował i też, i że będzie bólu alimenta do 18 geburstaku dziecka. Ona przychwolowała temu, a jeszcze spytała: a jak ci mam posłać wiadomość, że ten dzieciok się urodził? Ano, co by to wszystko utrzymać w tajemnicy, wyślij mi postkarta na moja domowa adresa z jednym inosłoweckim: szpaghetti. W tym czas ja ci będę posyłał te alimenty na odchowanie i kuzlo tego dziecioka. No i ona wyjechała, wykludziła się. Jakoś ich po 9 miesiącach ten istny wraca na odwieczór, że roboty do chałupy i sam ci jego baba rzekł: ty, hopie, dostałeś pierunem dziwoko postkarta. Blank nic nie poradza spokopić, co to jest. Obwartko, dawaj mi sam zarodki na szkartka, kuchnaj no co ci tyż to jest. Baba dała swojemu chłopowi ta postkarta, ale pozornie, przytomnie go zmustrowała, kuchała na niego. Chłop napoczął czytać ta postkarta, zblot jak ściana i na ostatku wybólu zemglą. Na tej postkarcie było napisane: szpaghetti, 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 szpaghetti. 3 dozy, porcje ze kulkoma mięsnymi, 2 bez. Poślij więcej zołzy. Eugen z Pioków.